Day in my life bareng Dinol. Hai guys, temenin aku bikin sambal goreng ati ampela yuk. Nah ini untuk bumbunya ada bawang merah, bawang putih, jahe, lengkuas, dan kemiri ya guys. Dan ini untuk cabai dan tomatnya aku goreng terlebih dahulu ya. Nah ini aku beli ati ampelanya yang udah diungkep gitu ya guys. Jadi praktis gitu, kita nggak usah ribet-ribet untuk ngerebusnya. Nah ini aku pakai 3 kentang aja ya, karena aku nggak terlalu suka kentang ya, yang penting ada gitu ya guys. Karena kalau sambal goreng itu nggak ada kentang jadi nggak afdol gitu ya guys. Nah ini untuk geprekan ya, aku pakai daun salam, jeruk, dan serai. Nah ini untuk bumbunya aku ulek aja ya guys, aku nggak pakai blender ya, menurut aku lebih enak aja gitu ya. Mana nih tim ngulek, angkat tangannya. Nah lanjut ya, aku langsung motong-motong buat kentangnya ya. Ya motong-motongnya sesuai selera aja ya guys. Nih aku juga tadi itu kentangnya aku rendam pakai air ya. Lanjut, nah ini aku langsung motong-motongin ati ampelanya ya guys. Oh iya, kalian lebih suka ati atau ampela sih? Nah menurut aku lebih suka ampela ya guys. Karena kalau ati itu kayak amis gitu ya guys. Suami aku juga nggak terlalu suka ati, tapi ya memang ya jarang juga ya guys yang kayak ngejual ampela doang gitu ya. Mungkin kudu pesan atau gimana gitu ya guys. Ya tapi ribet juga sih ya, namanya juga ati ampela jadi gabung gitu ya. Nah ini semua bahan-bahannya udah jadi, udah siap ya. Mari kita eksekusi. Lanjut, nah ini aku juga pertama goreng kentangnya dulu ya guys. Nah ini juga minyaknya udah panas, aku langsung masukin kentangnya. Nah ini aku juga goreng ati ampelanya, aku tutupin karena bener-bener meledak gitu ya guys. Aku bener-bener takut. Nah lanjut aku numis untuk bumbunya ya guys. Ini aku juga tambahin minyak ya. Tadi aku juga tambahin air ya guys. Diaduk-aduk-aduk sampai merata. Ini aku langsung aja masukin salam, serai, dan daun jeruknya ya. Nah ini udah harum, udah wangi. Aku langsung masukin air. Dan aku langsung masukin kentang yang udah digoreng dan ati ampelanya ya guys. Diaduk-aduk sampai merata ya. Nah untuk bumbunya aku kasih garam, penyedap, micin, dan gula pasir ya guys. Jangan lupa kalau masak tes rasanya ya. Jangan dulu, janganlah diganggu, biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Nah ini udah jadi ya guys. Nih aku langsung masukin di wadah ya guys. Tara, udah jadi menu hari ini ya guys, sambal goreng ati ampela ala Dinol. Nah ini aku langsung aja eksekusi makan bareng sama suami ya guys. Lihat ekspresi suami aku, dia bener-bener kenikmatan banget ya guys. Oh ya guys, videonya cukup segini dulu ya. Yang udah nonton channel aku terima kasih banyak ya. Jangan lupa like, follow, and share video sebanyak-banyaknya. Tunggu videoku kelanjutannya. Dadah.